hi na ven. Ahi zongin ah tua sung panin ah Lai Siangtho Mate a lian 28 a neu 6na en a hong bulphuh in ah tuni gen nuam hi hang ei. Thawhkik Nipi, Mate a lian 28 a neu 6na ah, hih lai-ah amah om nawn lo hi, a gensa bangin thokik khin ta hi. Tua thokik Jesu Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Zanhal ni thum ni panin ah kipanin ah Jesu gimthuakna tungtawnin i gen a, zan nitakin zong Jesu si in ah kivui a, si khin hi na ven. Lungkimhuai mahmah ding, mihing lampang panin ah a galte a dingin ah a zo khin, that khin, singlamteh tungah kikhai lum, si hi ci a zong Roman galkapte in ah ciamteh in, a luang zong Arimathea khuami Joseph han ah kivui a, hiang siampite le Pharisee-te in ah, ka lai hih pa in ah a hin lai in ah ni thum ka sih zawh, ni thum khit ciang thokik ding cih pen na ciamteh viuviau ahih manin, tua pen lunghimawh in Pilat kiangah pai-in, kumpipa aw, hih pa in ah hih bangin ah ci ahih manin ah zong piangkek khol ken cin, ahi hang a nungzuite in ah a luanggu in ah Jesu thokik hi ci leh tua sangin ah a thu nasia zaw ding ahih manin, hih pen hoihtakin cin bawl leng hoih ding hi ci-in ah a nget ciangin Pilat in zong, aw, tua bang ahih takin ah ci-in ah galkap hon khat pia-in, bek tham lo-in ah a han kuamah i lik zawh loh, khat kia i lik zawh loh ding suang pekpi tawh kidal bek tham lo-in ah tua tung panin ah kumpi sil tum in ah kuamah i lakkhiat theih loh ding thu neihna tua lai-ah kikoih a. Ahi zongin Topa Jesu thawhkikna bangmah bangmah in ah khaktan thei lo a, dena i sim Lai Siangtho ahih leh vantungmi in ah Mary le Martha, Mary-te lawmta teng daiho a paite tungah a na hopihna a na hi hi. A banin a pai le bia. Hih thu mah Peter in ah Korintu sungah bangci na gen hiam cih leh, hih pen Paul in ah, kei tungah a hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khazih hong si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi. Jesu si takpi mah hi. Bang hang si hiam cih leh eite mawhna tang dingin ah Khazih singlamteh tungah kikhai bek tham loin a nuntakna hong pia-in a sisan manpha tawh hong lei-in si a, kivui a, a kivui tawh man hi loin ah Lai Siangtho sungah a gen mah bangin a ni thum ni ciangin ah hingkik hi. Kuan hingkiksak hiam cih leh Pasian in hingkiksak hi ci-in ah hih lai munah Korintu masa lian 15 sungah Paul in teci na na pang hi. Tuni-in ah mimal kim, i mimal kim in ah i teci pan ding zong tua hi. I mimal kim in ah i up zong tua hi. Tua ahih manin ah Apostle Creed sungah a genna ah Topa Jesu suahna thu genna, Pa, Ta, Kha Siangtho om upnate bek tham loin ah Jesu Khazih pen nungak siangtho sung pan hong suak ding a, Pilat khut sungah ki-apin singlamteh tungah kikhai a, hong si-in hana vui-in thokik tektek ding hi ci-in ah Apostle Creed ci-in ah hih thu um masate i upna bulpi, i tapidawte i upna bulpi sungah zong a na ki-at thu hi, ahi hi. Tua thu pen hih lai munah Paul in ah eite mawhna hangin ah Jesu Khazih hong si takpi a, zong amah mihing mah bangin ah kivui a, ahi zongin ah a ni thum ni ciangin ah a thokik hi. Tena vantung mite in ah daiho a pai Mary te lawmta teng tungah a gen mah bangin, hih lai-ah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik hi. Jesu in a hih ding, a sih ding genkhawl bek tham lo in ah a thawhkik ding zong a genkhawl ahi. Ahi zongin ah nungzuite zan nitakin i gen mah bangin ah a lungsim sungah sihna pan a thokik ding cih pen um zo taktak lo hi cih pen kilang hi. Tua ahih manin ah Jesu kimat, kithah, kivui khit tak ciangin ah nungzuite pen kithehthang mangin ah, hih Nipi ni zingsang, Sabbath ni khit Nipi ni zingsang in ah 28na en le hang, Mazi le Martha te, Mazi le a dang Mari te en daiho a paina hih lai-ah kimu thei hi. Khatna pan sim ni in ah, ken khatna hong sim ni in ah, a nihna mipi in ah sim kawm in ah maw. Sabbath ni khit Nipi ni zingsang khua hong vak kuan ciangin Magdala khuami Mary le a dang Mary daihawh dingin a va pai uh hi. Amah a mel khuaphelep tawh kibang a, a puan zong vuk bangin a pak hi. Hih khatna panin a thumna, hih tengah i et tak ciangin ah Mary, Magdala Mary le tua ciangin ah a dang Mary. In tua laitak Mary tam mahmah dan hi. In Mary pen min hoih khat hi kha ding hi. Tulai zong ei pawlpi sung zong Mary pen om veve mah tawh. In a dang zong hong om om lailai ding hi. Bang hang cih leh min hoih ei manin ah kideih in kiphuak in ah. Hih lai zong Mary pen nih tak maw i kimuh theih. In daihawh dingin ah hong pai a. In tua lai munah thakhat thu in ah zinling in Topa vantungmi khat vantung panin ah hong paisukin hankhuk suang likkhiat in a tungah a tu hi, hi zen ahi ve maw. Likkhia zo lo mahmah hi ciang a tungah a tu. Ka neu lai-a sing lik in ah, sing nuai-ah a kibok ngei ahi ve. Bang hang cih leh lik in ah a sing pen a hat zaw ahih ciangin ei tungah hong tut o in ah, ei bang a sing nuai-ah om kik zuzen cih pen a sing lel hi cihna hi in ah. Ahi zongin ah hiah vantungmi in ah vantung panin ah tuaksukin tua hankhuk a kikhukna suangpi peikhia in ah tua tungah tu viuviau hi cih pen hih lai munah kigen a. Tua vantungmi pen a mel khuaphelep, khuaphelep mel cih pen pak mahmah cihna hi mawk ei. In ni i et bang ding ahi ve. Et zawh loh ding cihna maw. In a puan pen vuk bangin ah pak hi ci. Hih pen Topa Jesu thawhkik ni zingsang in ah in daihawhte tungtawn in ah a kimuh theih thu hi. A kipai ni. Lina ah hancingte in kihta lua uh ahih manin lingin a si bup hi. Hiah hancingte cih ciangin ah galkapte cihna ahi. Tua han a cing a tuamcin, dena i gen Pilat galkapte, tua ciangin ah hih biakinn cing galkapte pawlkhat amau tua Jesu luang a nungzuite guk ding launa tawh ana kikoih, a cin dingah a koih hancingte a cihna ahi hi. Ahi zongin tua vantungmi in numeite kiangah, "Lau kei un, singlamteh tungah a kithat Jesu a zong na hi uh lam ka thei hi. Hih lai-ah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik khinta hi. Hong pai unla, amah a kisialna mun hong en un." Topa Jesu thawhkikna ahih taktakna vantungmi in ah hiah teci na pang in ah, Mary tegel sampah in ah, Mary te pen dena ci bangin ah a muh tak ciangin ah vantungmi pen kuamah in a mu ngei lo hi in ah, amau zong a muh vat tak ciangin lamdang sa in, khuaphelep bang a mel hi a, a puan pak mahmah ahih ciangin ka laisai en zong en zo, en ngam lo ding hi napi in ah, Tua lai-ah vantungmi in ah hopih in, lau kei un, singlamteh tungah a kithat Jesu na zon lam uh ken thei lua ing. Ahi zongin ah hih lai-ah om nawn lo hi. Amah hong gensa mah bangin ah thokik khin ta hi. Hong pai unla, amah kisialna mun en un ci-in ah Topa Jesu luangsialna lak hi. Ute naute, Jesu tu laitakin ah thokik taktak hi cih pen hih Israel mite in um lo. Bang hang hiam cih leh, dena cih bangin ah Pharisee le hih siampite in ah Jesu pen a nungzuite in ah gui in ah ci-in ah tampi takin ah kigen ahih manin ah tua rumor, tua thu hangin ah mi tampi takte in ah, tu dong Israel-te bangin ah a um nai lo in ah Messiah hong pai ding hi cih pen amau a lamet lai uh ahi hi. Ahi zongin ah Jesu pen Messiah ahih lam tuni in ah ei a um khate pen a hampha mahmah hi hang cih pen hih Mate i Lai Siangtho teci panna ahi zongin Luka, John, Mark te sungah zong a kim in ah om ahih lam tuni in ah hong theisak nuam ing. A kik pai leng. A sagihna ah, tu-in manlang takin va ciah unla, a nungzuite kiangah sihna pan Jesu kithosak khin a, Galilee gam note mai-ah a pai ding hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci-in va gen un. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un, a ci hi. Vantungmi in ah hoihtakin ah Mazih tegel vaikhak in ah a nungzuite kiangah gen sawn ding thu vaikhak hi. A giatna, tua ahih manin numeite zong lau kawm nuam kawmin nungzuite kiangah hih thu a ko dingin a taipah uh hi. Thumang mahmah mah tawh. Tulai numeite thumang hiam thei keng maw? Mang dingin lamen hang ei. Ina, vantungmi in a sawl tak ciangin ah Mary tegel taipah in ah nungzuite kiangah, lau lah lau, ahi takpi mah hiam ci ahi zong lau, launa pen a muh ngei loh khat mu hi mawk a ciangin ah lau. Ina, nuam kawm, Jesu pen a sihna pan si nawn lo ahih lam a theih ciangin ah nuam mahmah in ah, ka laisai, i Topa si kei e ci-in ah tua tawh lungdam takin ah a nungzuite ko dingin ah hong tai hi. A kik. 9na panin a sim leuleu leng. Jesu in lampi ah tua numeite na dawntuah a, na dawntuah in lungnuam un ci-in na hopih hi. Tena pen vantungmi in ah, ahi zongin ah Jesu in ah tua numeite a pai lamkal ah na na dawntuah in ah lungnuam un ci-in ah na na hopih hi. Numeite in zong Jesu a khe le, a khe ah lenin a bia uh hi. Amau zong thei pah hi ding ahi ve. Jesu khe a bia. Tua ciangin Jesu in amau kiangah, lau kei un, pai unla Galilee gamah ka sanggamte a pai nading va gen un. Tua lai-ah kei hong mu ding uh hi, a ci hi. Hih pen dena vantungmi vaikhak le Topa Jesu gen pen kikhat liat ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang kiphawk hiam cih leh, vantungmi cih pen Pasian i sawl, Pasian nasem ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian nasemte i gen kammal pen Topa Jesu gen tawh kituah ding nak thupi mahmah hi cih pen hih lai-ah kipulak nuam hi hang e. Tena vantungmi in zong, pai un, Galilee gamah amah na mapai khawl ding a, tua lai-ah kimu ding hi ci-in ah vaikhak in ah a gen mah bangin ah, detsua mahmah dingin ah Topa Jesu in ah amau lam kawmkal panin ah na na gen pha kik in ah, zong lau kei un, amau lau cih pen dena lau kawm nuam kawm a cih pen thei ahih ciangin ah, lau kei un, hih pen thu taktak hi, thuman hi cih a tel nadingin ah Topa Jesu in na na hopih kikna hi. A ban zom in ah, 11na, tua bangin numeite a pai laitakin han a cing galkapte pawlkhat khua sungah hong ciah uh a, siampi liante kiangah a thupiang khempeuh a ko uh hi. Hih lai-ah thu ngaihsut ding pawlkhat om in ah, dena hancing galkapte pawlkhat pen a tuah uh thu, zinling in ah vantungmi hong paisukin han hukna suang lihkhia in, tuate pen a va do ding cih malak tak sangah amau lau in sibup in ah om lam, hih lai munah a thupiang khempeuh siampite tungah ko in ah, 12na, siampi liante in upate tawh thu kikupna nei-in vai a hawm khit uh ciangin sum tampi tawh galkapte golhguk uh a ci. Golhguk pia in ah, golhguk pia cih pen bang hanga pia hiam? Thuman lo khat pen, thuman lo khat pen a pass nading ahi ve. Golhguk pia cih pen tax pia hi lo e maw, golhguk pen tax tawh kibang lo. Tax pen i van gentehna bang ah 100 man na nei leh 10 na piak pen kumpi tungah siah na piak hi in ah, hih golhguk cih pen a tuam a a kipia hi in ah, Mangten pen under table a kici pen maw. En bel under table hi lo in ah, bangci pia hiam thei keng in ah, kei bang pia ngei keng in ah, thei keng. Inn lamah Kawl a kizang bel niangtui man a kicite pawl hi ngelngel in cin maw. In siate piakte hi lo maw. In hih lai-ah siampi le upa pawlkhat in ah tua biakinn cingte pen thu vai khat nei in ah, tua khit ciangin ah amau golhguk pia a ci maw. Ok, a ban zom sim lai leng. Mite kiangah a nungzuite zanin ka ihmut kal un hong pai-in a luang a gukhia uh hi, ci-in gen un. Hiah thuman lo den a i cih pen ahi taktak. Golhguk pia in ah mite kiangah bangci gen ding hiam cih tak ciangin ah, a nungzuite zanin ka ihmut kal in ah hong pai in ah a luang gukhia hi ci gen un ci. Hih thu pen hih ci ngaihsun leng, a golhguk piate lah pia sang e, a sangte lah sang sang e. Gentehna in ah galkap ulian khat hi leng kei bang, ka nasempa in ah tua hi ding in ah, in ka cingsak in ah zan a a nungzuite in gu in ah man kha kei ung ci mawk leng bel, tua a cingpa pen bel dan nak piak mahmah kul ding hi ai ve, taktak a hi zaw ai ve maw. Golhguk piak malak tak sangah pen nang nasep gina lo, hoihtak cing in ci a cing lo ci a na khat ding pen, tu in ah a thu kituah loh dan pen hih lai munah ei ngaihsut theih pak ding in ah zong gen le hang. A tua pen amau teng pen vakzau in ah mite tungah gen ci mai ni. Tuzan in ah ko ga hancing hi ve ung, tua laitak in ah a nungzuite hong pai in ah, in hong guksak ciang nungzuite lah 12 bek hi in ah, tua sung pan ah khat si lailai ciang a 11 pha ding in ah seh leng zong, galkapte pen tei tawh, thal tawh, tem tawh, a vek a a kimawm pen tua nungzuite peuhmah in a gukkhiat ding pen ahi theih loh lam hi ci in ah, mihing ngaihsutna mawkmawk tawh nangawn zong a kingaihsun thei hi cih pen hih lai-ah a kimu thei hi. 14na, gam ukpa Pilat in hih thu a zak ciangin amah lungkim zawh nading dongin ka na genpih ding uh a, note adingin bangmah lunghimawhna om lo ding hi, a ci uh hi. Hih lai ve. Tena i gen bangin ah Pilat pen nak kumpi ah tua laitak a a lian mahmah mawk a ciang a, in hih siampite pen biakinn ah sem kei leh hoih ding dan hi zaw mah tawh. Hih thuphuak siam ahi teh, in a dang khawng ah sem leh hoih ding dan hi. Tulai siampi pawlkhat tua ci tam thei khang in ah maw. In ngaihsut huai mahmah ci ni in ah. Hih siampite in ah tua biakinn cing, biakinn cing bang hi zen, hancing te galkapte zong, a biakinn cing galkap, hih Jerusalem biakinn cing galkap zong pawlkhat om ahi ve, amau tuate tawh a cingsak khawm in ah. In tuate khempeuh pen hih ci-in ah gen in ah, in gam uk kumpipa zong lau, lunghimawh ken, vai khat peuhpeuh om leh tua thu kuaman na phisin ung ei, no tua ka cih teng gen peuh in ci-a vaikhak dan hi tuak in. In hih pen Lai Siangtho sungah Mate i ciaptehna a thupi mahmah. Tua ciangin ah a ban zom om lai in cin themkhat sim lai leng, 15na ah, tua ahih manin galkapte in a sum sang uh a, a kisawl bangin gamta uh hi. Tua ahih manin tuni dong Jew mite lakah tua bangin hih thu a kigengen lai ahi hi. Dena i gengen maw. Hih pen i mawk gen hi lo in ah Mate ciaptehna sungah Jesu luang pen a nungzuite in gu in ah Jesu thokik hi ci-a a kigen hi cih pen hih galkapte sawlna tungtawn a a kigen sawnsawn, a kigen sawnsawn. Tu dong mah amau um thei nai lo cih pen. Tua pen Jesu thawhkikna tawh kisai Thupiang dan pen Lai Siangtho sungah Mate i ciaptehna tua dan teng hi. Tua manin ah Jesu pen a thokik taktak ahihna, tena Korintu sungah Paul in ah teci a panna, Sawltak sungah zong en lehang Peter in teci panna tampi tak om ding hi. Paito lai ni leh. Hih lai-ah Korintu masa a lian 15 a neu 14na ah Paul in bangci na gen hiam cih leh, Khazih a kithosak kik lo hileh kote thuhilhna a mawkna hi ding a, note thu-upna zong a mawkna mah suak ding hi. Hih pen a thupi mahmah hi. Tuni hih lai munah dingin Topa hoihna ka pulakna pen Jesu thokik lo hi zenzen leh zuau a gengen ka hi a, Jesu thokik ahihna hangin ah tuni a i gen khempeuh a thutak hi cih pen tuni in ah hih a Paul kammal tungtawnin ah a kipulak nuam hi hang e. Tapidaw cih pen Jesu thawhkik manin ah tua pen thawhkikna hangin ah eite thu-um mi a suak thei hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu pen Pasian ahihna, Pasian zaza ahihna hih lai munah a gen nuam hi hang e. Kawlte in ah, Kawlte cih ciangin ah mi Buddhist te in ah Pasian hih theih nading cih pen nam nga neihsak se uh ve. Nam nga neihsak in ah, tua pen bang hiam cih leh tua nam nga zo ding ci ni maw, nam nga cih ciangin ah nam nga, a kha lo. A vekin ah dam in ah gen kik ni in ah ka ciapteh. Ok. Tua sungah bangteng om hiam cih tak ciangin ah, Kawlten pen man nga pa ci ve, man nga pa cih pen, ei pau in ah bang suak ding hiam cih leh hatna nam nga neih kul hi cih kul ahi ve. Hih theihna nam nga suak ve maw. A masa penpen kileta man ci-in ah, kileta cih pen hih leitung ci le sa tawh kisawh a, nu le pa lunggulhna cih mai ding hi mai. Tua ahih manin ah Jesu pian limlim pen numei le pasal omkhopna hangah a piang hi lo in ah, Pasian Kha Siangtho in ah Mary naubu kawma suak hi cih pen mu thei hi hang. Tua manin ah leitung mite khaici tawh Jesu hong suak hi loin, tua bek tham lo in ah Topa Jesu mahmah zong leitungah a nuntak sungin ah hih numei vai-ah siang mahmah hi cih pen hih lai munah kimu thei hi. Tua ciangin ah a nihna pen bang hiam cih leh Dewa Putra man ci-in ah, tua pen dawimangpa a zawhna, dawimangpa a zawhna ngiat. En, Topa Jesu in ah dawimangpa a zawhna thei hi hang e. Tuiphum khit ciangin ah koi tengah paipih, gamlakah paipih in ah ni 40 zan 40 sung, tua sungah ze-etna thuak in ah, tua lai-ah dawimangpa zo bek tham loin dawi a vei mi tampi takte zong dawi khawng hawlkhia cih pen Lai Siangtho sungah tampi tak om. En, tuate tampi gen kei ni in ah, i gen nop a bulpi pen tua ciangin ah mizuman ci-in ah, teichin mizuman ci-in ah maw, mizuman in sihna zo thei, sihna gualzo ding ci ngiat ahi ve. Sihna gualzo ding cih pen Topa Jesu pen sihna a zo a thokik lian. Tuni pen tua hangah eite tuni in ah Topa Jesu thawhkikna thu a gengen hi hang. Jesu pen si ahi hangin ah, a gen bangin ah ni thum ni ciangin ah, a sih zawh ni thum ni ciangin ah thokik cih pen Lai Siangtho sungah a gensa tampi tak om hi. Lina ah khanda man ci, khanda cih pen thei hang mate, i pumpi ahi ve. Pumpi limlim pen, hih pumpi pen bangci ding hiam cih leh, khanda man cih tak ciangin ah a tawntunga sia ngei lo ding. Khanda man cih ciangin ah zong teek thei lo ding cihna ahi ve. I mai khawng, zingsang thai ciang khawng ah i mai khawng na kikhel ci bang hi lo ding. Gentehna bangin ah, Facebook bangah a kigen zel in ah, tu zawh kum 20 teh ka mel dan ding cih khawng om hi ven maw. In tua dan ding hi peuhmah lo. In mel cih limlim pen bangmah tawh teh theih vet lo a, a nungak lai-a bangin ah kum 1000 ahi zonga, kum 1000 ahi zonga om suak ding. Tua pen a cihnopna hi in ah, tua sungah Topa Jesu pen dena cih bangin ah sihna hong thuak laitakin ah bel kisat kivuaknate nasia lua mahmah ahih ciangin ah mi mel zong pua nawn lo hi ci liang ahi ve. Tua The Passion of Christ sungah i et pen ne tau ne dide hi lai ve, taktakin ah ci ni leh. Amah i thuakna lian pen a hun a na khat lian tak ciang bangah en a kigen tak ciangin ah, Lai Siangtho siamte na gen tak ciangin ah mi mel sun nawn lo hi ci mawk ahi ve. In tua The Passion of Christ sungah zong i et nangawn zong pen i et dan nuam het lo ci leng maw. Tua sangin nasia zaw lai ci ve. Ahi hangin ah a thawhkik tak ciangin ah amah kha pumpi ahi hangin ah a lei pumpi mel pen mal khat zong sia lo cih pen, tua pen hih Candyman a zawhna. Tua ciangin ah ngana le a tawpna pen bang hiam cih leh a beih teng kha yah man ci. Hih pen bang hiam cih tak ciangin ah leitung panin ah mun dangah pai, ahi hangin ah a ut leh hong pai kik thei, a ut utna ah om thei, hih thei cihna. A Mangte na bel omnipresence cih tawh kibang ngel in cin maw hih pen. Tua manin ah Topa Jesu pen hih a thawhkik khit tak ciang bang i et tak ciangin ah dena Galilee ah kimu ding cih pen amah na pai hi peuhmah lo, tung hi yau le lai ve. Tua ciangin ah a man nop le mang yau cih pen amah a ut utna ah om thei, pai thei cih thu hi a. Hih Kawlte i biakna sungah a gen hih nam ngate pen a cin le Pasian hi ci thei pan ahi ve. Tua manin ah leitungah hih banga a zo lian pen Topa Jesu lo buang kuamah om nai lo hi cih pen kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian dangdangte zong om mah, a tawpna ei mah bangin ah, mihing mah bangin ah si-in beimang lel hi. Tua manin ah Pasian hi taktak lo hi cihna a gen nuam hi hang a. Ahi zongin ah tuni-in ah i Topa Jesu ahih leh Pasian za a za a nei ahi a, tuni-in ah amah i biakkhak pen nakpitak thupi hi. Nakpitakin ah man nei hi. A diakdiakin ah tuni Jesu sihna pana gualzawhna tawh a thawhkikna pen ei tapidawte a dinga i gualzawh ni hi cih pen a kipulak nuam phapha hi hang ei. Thawhkikna om lo hi zenzen le ei teng hi a kikhopkhop nading thu om lo. Online pana zong i ngaih nading thu om lo. Lai Siangtho zong sim zong a kul beek lo ding hi lai. Bang hiam cih tak ciangin ah hih pen thawhkikna hanga man nei ahihna thu tuni-in ah a kipulak phapha hi hang ei. A kipai leuleu ni leh. Tua manin ah hiah 17na, Korintu masa lian 15 neu 17na, Khazih a kihing kiksak lo hi leh note upna a mawkna hi ding a, hi lai maw? Khazih hing kik lo hi leh note upna a mawkna hi ding a, tua ciang bang ci hiam cih leh na mawhna sung uh mah, na mawhna sung mah uh ah note a om lai na suak ding uh hi ci. Tua manin ah Khazih hong hin kik manin ah eite pen Khazih sungah kikhelin a luina khempeuh a thak a piang hi cih pen, hih thawhkikna hang hi cih pen tuni-in ah a kipulak nuam hi hang ei. Jesu thokik lo hi zenzen leh, sihna zo lo hi zenzen leh, eite khempeuh mawhna sungah a kikhengcip ding, a kibilhcip ding i hihna thu tuni-in ah a kipulak phapha hi hang. A kipai lai leng a kitel semsem dingin ah Korintu masa mah a lian 15 a neu 22na, bang hang hiam cih leh Adam tawh i kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khazih tawh a kizom khempeuh zong kihingsak kik ding hi. Tuni-in ah Jesu hinkikna, Jesu thawhkikna hangin tuni-in ah tua Khazih tawh a kizom nang le kei tua nuntakna thakah a thokik ngeingei ding in Topa in hong deih ahi. Tua ahih manin ah Khazih sungah om min mi thak a suak a, a luina khempeuh a thak a piang zo hi. A Manglai sungah pen a luina khempeuh, na khat zong ci kei in ah, new creature ci te na ve. A thak a mihing thak hi lian ahi ve. A lui pen tawh bangmah kisai nawn lo cihna hi zen ahi ve. New creature. Nang pen hong kibawl thak hi lian hi. Hong kipuah hi zenzen lo maw? Hong kipuah zenzen hi lo in ah a thak ngiat ahihna thu. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu na sanna le tuiphumna sungah a kigen mah bangin ah tui sungah i phum tak ciangin ah Jesu tawh a kivui khawm hi a, tua panin ah tui sung panin ah i thawh tak ciangin ah Jesu tawh a thokik hi ci. A yang tu laitaka tuiphumsate Jesu tawh si a thawhkik ciangin Jesu tawh a thokik lo tam mahmah ahih manin ah tuni-in ah tua thawhkikna lim eite in ah a pua zo nai lo hi hang. Tua manin ah thawhkikna man, nuntakna thak man tuni-in ah i neih ding Topa in hong deih hi ci pen hih Korintu masa lian 15 neu 22 tungtawnin ah tha a kipia nuam lai hi hang e. Ok, a ban zomin a pai lai ni. Hih a tawpna ah Korintu masa a lian 15, a neu 54 le 55na pen kamsang Isaiah le Hosea tungtawnin ah a na genkholhna kammal hi. A muat thei pen a muat theih loh hong suakin, a si thei pen a si thei lo hong suah ciangin Lai Siangtho sungah thu hong tung taktak ding hi. Lai Siangtho in sihna maimangin gualzawhna in khuplet hi. Hih pen Isaiah sungah a na kigen thu hi a, Pasian in dahna kahna khempeuh hong nulsak ding a, tua ni tak ciangin ah dahna cih peuhmah om nawn lo ding cih thu, sihna tungah i gualzawhna thu a na genna ahi a, Isaiah a lian 25 neu 8na ah na na om tektek hi. Tua ciangin ah a ban zong 55na pen, sihna aw, na gualzawhna koi lai-ah om a, midangte na suksiat zawh nading na thahatna koi lai-ah om ta ahi hiam, na ci hi. Hih pen Hosea a lian 13 a neu 14na ah Topa in ah sihna gualzo in ah sihna tungah thuneih nading a na genna hi a, tuni in ah i Topa Jesu tua sihna mangpipa ahi dawimangpa zo in tuancilin tuni in ah a thokik hi a, tuni in ah zong Jesu a um a muang khempeuhte in ah tua sihna tawh kisai ahi mawhna khempeuh tuni in ah a zo a tuancil hi a, tua panin ah a thokik, nuntakna thak a ngah, Jesu Khazih tawh a thokik i hih lam tuni in ah phawkin, i maingat lai, i kalsuan nading khempeuh ah Jesu nungta ahi ve le ci-in ah phawkin, i nuntakna zong tua Jesu nuntakna hangin ah man nei, man a nei i hih lam phawk a, i kalsuan nak leh nisimin Jesu thawhkikna i nuntakna a pulaklak i hi ding a, tua thu a tangkoko hi ding hi hang. Tua Jesu thawhkikna thu nisim naisimin a tangko zo den dingin Topa in ah a za ngai khempeuh thupha hong pia ta hen. In tawp.